Gitondo cyo kuri munsi wa gatandatu twazinze gutemberera ku kivi. Birumvikana ni Top Foot Didier Drogba, ni Juma Nshimirimana n'abasore biwe bazindukiye gukora imyimenyerezo, novuga ngororamubiri, aho kandi abona yuko bafise ikintu gisa nkaho bariko barategura, barategekanya vyinshi. Araza kuba bituyagira mu gihe twamusanze kuri stade Urunani, aho ariko akoresha urwaruka rwiwe imyimenyerezo muri rusange. Nuko rero ndi kumwe na président cyangwa se représentant légal wa École de Foot Didier Drogba. Ndabona ko urwaruka ruhari rutandukanye, urwaruka rw'abana bakiri bato, novuga abo bita aba mineurs. Ndabona n'abasa nkaho bakuze, abari munsi y'imyaka 17 ndetse n'abari munsi y'imyaka 5, cyo kimwe n'abari munsi y'imyaka 70. Ubona ko muri rusange urwaruka rwitavye ku bwinshi. Nuko rero Juma, ndaguhaye mwaramutse. Yego, mwaramutse abo kuri radiyo Nyamujyana TV. Yego. Kuri uno munsi ubona ko wazindukiye mu gikorwa gikomeye cyane, guhimbaza gukoresha imyimenyerezo abasore bawe. Bimeze gute muri École de Foot Didier Drogba gushika kuri uno munsi? Muri École de Foot Didier Drogba uyu munsi birameze neza cyane rwose kandi turabyishimira. Yego, ko nk'uko murabibona birafise intambwe nziza ikomeye kandi ihambaye. Kuri uno munsi ubona ko urwaruka rwazindukiye muri entraînement, imyimenyerezo ngororamubiri, ariko kandi birasa nkaho hari ikintu cy'amategeko gikomeye, nk'uko amakuru amwe n'amwe aza no kuba ariko bitubwira. Gushika uno munsi muri École de Foot muriko mwitegura iki cyangwa yuko mwazindukiye gusa no gukora imyimenyerezo? Yego, imyimenyerezo dusanzwe dukora n'iya minsi yose kandi imyimenyerezo yamaho, ariko gushika ubu harimo akarusho kubera turiko turategura match zibiri zihuta: match ya mercredi tuzohura na Mutima FC yo mu Rugombo ku munsi wa gatatu, ni nacyo gituma maintenant tukaba dufise no gukina na équipe ya académie y'i Bujumbura ya vice président wa président wa fédération, tukaba tuzokinira i Bujumbura mu yindwi nyene dutangura. Zose tuzozikinira i Bujumbura. Gushika uno munsi, uravye urugero ufise, uravye abakinyi ufise uriko urakoresha, urafise icyizere cy'uko mushobora kugera kure, uravye imyimenyerezo bariko barakora n'ibintu bubatse? Imyimenyerezo turiko turakora ni myiza cyane rwose, ahubwo ubu agiye kuza umu coach mbere agiye kuza kwegera aba bana mu gihe kitari ca kure cyane, kubera twaraye turonse umuntu atuba hafi cyane rwose. Ni ikibazo nagenda kubaza. Ndabona abana barafashe amasozi bameze neza mu kibuga, nabo kimwe barambaye bimeze neza. Muri rusange muri École de Foot Drogba amashaka kuba yose icyo umufatanyabikorwa cyangwa nk'uko ibivugwa. Uno munsi twagutomboye, twakuronse kugira ngo uze kubitubwira bihagaze gute, kumbure urwaruka rwo muri École de Foot mu minsi izaza ruhagaze gute? Mu minsi iza ruzoba ruhagaze neza cyane rwose. Ngira nawe urabona ko runashajije kandi rusa neza, rumeze neza. Nuko twamaze kuronka umuntu ategerezwa kudufata mu mugongo, partenaire kandi akomeye adasanzwe, asanzwe avuka mu ntara ya Kayanza, kandi Imana imuhezagira imwongere umugisha, asanzwe ari n'umuperezida ari hafi wa équipe ya Bumamuru FC yo ngaha mu ntara yacu ya Cibitoki yo mu gicaro Niba ca atari ibanga, biba yitwa nde? Muramukana gute? Muramukana gute kugira ngo ibikorwa bibandanye? Twibaze ko mumuzi, usanzwe afasha Bumamuru kandi ari perezida wayo, ariwe manager wayo, akaba agiye kutuba hafi, tukaba twarayaze ejo, mwarabonye n'ibyo twahanye yaduhaye. Twizere yuko n'ibindi agiye kubirondera vuba, bigiye gushika mu minsi iri imbere, atari bya cane ibyo twari ko turarondera n'ibyo byari bikenewe. Hari amakuru avuga yuko yoba ari Laurent we mu basanzwe bafatanya ibikorwa na Bumamuru, ni ukuvuga asanzwe ari staff unité technique ya Bumamuru muri kino gihe. Warren ari yoba ari agiye gufatanya ibikorwa? Niyare Shebi niwe agiye kudufata mu mugongo, kandi yarayabyemeye, avyemerera n'Imana, aravyemerera umugwi Académie Didier Drogba. Mbere yaranemeye ko agiye kudushikana mu Bwongereza imbere y'amaso ya Didier Drogba, ko baziranye, ko basanzwe banavugana, atangorane zirimwo, ahubwo ko vyaguyemo neza cyane rwose. Urumva ko dubanze dushimire nyakubahwa Sasire, umukinnyi akina muri Bumamuru, yaduhuje nawe, yagize inguvu abimubwira hakiri kare akiri mu Bwongereza, aramurungikira amafoto y'abana, aramwereka uko dusanzwe dukina ama entraînement, arabyishimira cyane rwose, hama arabifata mu mugongo. Ubu rero akaba yarashitse arantuma ko ndagenda turicarana aho yahitiye hariya kuri hoteli Tanganyika muri Arebisi, niho Ale Beach. Ale Beach niho yanyakiriye, turaganira, twaramaranye umunsi wose. Turiko turaganira, ndamusobanurira ibya Académie Didier Drogba, hanyuma aca arabyishimira, aravuga ati: "Jewe maze kubona izi documents warondeye kuva mu ntara, kwa musitanteri, kwa noteri, kwa minisitiri, muri fédération, hehe, naciye ndabyishimira, mbona ni ibintu byiza kandi iri shuri ryubatse rihagaze neza ku bw'amategeko y'ibijyanye n'umupira w'amaguru." Sigura ko mu minsi iza kumbure mugiye gufata ibikorwa nka wowe nka représentant légal kenya kano kwa wa école de football, ni ivyo bikorwa ushyira imbere mushobora gufatikanya igihe tuzi ko uwanshibi ari mu bagabo kumbure bafite ibibazo mu Burundi? Sha, ntaco atakoze kandi aragiye kwitanga cyane rwose. Umaze kwita umuntu wumva yitangira urwego nka rujya rwa Bumamuru, agakora ibikorwa bya Bumamuru kandi bigatera imbere, numva ibikorwa by'iwacu bya académie twibaze ko bidashobora kumunanira. Kandi agiye kuba hafi y'ibi bikorwa, yaratwemereye ko agiye kutondera ikintu bitwa matériel, icyo nico ibikoresho, icyo nico twarondera cya mbere cyo. Kandi umuntu nk'ujya ntabwo turi turabona ko vyomunanira. Ni ibintu mu minsi iri imbere gatoya bizoba bidushikiriye imbona nkubone. Yamaze kutwemerera, abitwemerera ku mugaragaro ko agiye kubiduhereza. Yeah, urumva ko ni ibikorwa bikomeye cyane mugiye kuba mukorana. Nuvuga ati ni indinganizo nziza cyane, ni umwe aje kuba yongera mu ba partenaires, mu bafatanyabikorwa école de foot. Akabazo kandi nza kukubaza, watubwiye yuko muriko murategura inkino zibiri za kivandimwe, ariko kandi turabona ko umubare w'abakinnyi, kuko tuba tubamenyereye, basa nk'abadakwiye. Eske abandi bakinnyi nuvuga babura tutabona amazina yabo, dusanzwe tuyazi ngo tutabona ku kibuga, ari hehe? Bimeze gute ibyabo? Eske hoba hariho ikiyago kumbure cuko hoba hariho guhanahana abakinnyi n'indi migwi? Ndikubona ko abakinnyi ba école de foot urwego rwabo bageze aho muza gukupa muri migwi. Egome, urumva hariyo abakinnyi batari hafi, kandi abakinnyi bose bategerezwa kuzoba bari hari nk'uko twabonanye na Shebi abidusaba. Nawe ariko aradusabira match tuzokina na ekipe yakinye na équipe nationale ya U20 ya Donc équipe nationale y'I17. Y'I17. Na Leo. Na Leo Olivier. Hariho ekipe bakinyemo kwa vice président Mustafa wa fédération FFB. Ariko arashaka rero ko ariyo twokina académie yiwe Bujumbura, uko asanzwe ayizi, uko ihagaze n'uko imeze, kugira aze yurire indege abonye urukino tuzoba dukinye nabo. Kandi yaranatwemereye, aranavuga ati hariyo abakinnyi agomba kugiranira amasezerano, twe tugiranira amasezerano nawe, agiranira abakinnyi n'amasezerano nawe, kugira abapfuye abafate mu mugongo, abashika naho bumva bipfuza. Urumva rero ubu twebwe niyo mahirwe dufise kandi niyo munezero dufise, kandi urumva bidukoreye ni ibikorwa bidasanzwe biryoheye ijisho. Nta cyane rwose, urumva ko ni ibikorwa bimeze neza, bigiye kuba biyongera, ni umunezero ugiye kuba wiyongera ku wundi muri école de foot Didier Drogba. Nagira nti kumbure ni igikorwa gikomeye cyane, igikorwa cyo gushima, ni igikorwa kigiye kuba kinatanga inkunga ikomeye cyane ku bakinnyi basanzwe bana musanzwe duheze muri école de foot Didier Drogba. Nuko akabazo ka nyuma, kugira ngo nze kuba ndakurika ubandanye ibikorwa byo kumenyereza abana, ni iki kintu musaba gushika muri kano kanya? Ni iki musaba mu gihe muri ku batere, muri ku bibuga nk'uku, ubona ashobora kugira ikibazo, kugira ngo mushobore kuba mwubaha utubazo bw'ibanze? Urumva ikintu tugiye, kuko urazi ko asanzwe afise amabanga menshi amwubakiye, asanzwe akurikirana bikomeye cyane rwose muri iki gihugu. Rero urabona ni directeur technique, mugabo akaba ari na président y'indi migwi y'andi ma académies, kandi urabona ko asanzwe afasha n'indi académie hari i Gitega. Urabona yuko rero gushika uyu munsi urabona ko afasha na Garage yajya i Gitega, ijya ekipe ya Garage FC. Rero twebwe ibyo yatwemereye twarabishimiye cyane rwose, kandi ibyo agiye kuzodukorera, kudufasha ni byiza cyane rwose. Ahubwo twabwira abakinnyi tukabakebura: uzi yuko ari umukinnyi, azi ko ashoboye, azarangirane talent ziwe, arangirane ubumenyi bwiwe, kugira nawe agire courage, kugira abandanye uko agiye, uko yabitwemereye, adukuraje. Donc abatera adutera inkunga. Abatera inkunga. Ngoga, kugira twebwe tugire gute, tubone ko ibyo yatwemereye natwe yavyemereye abantu koko bari ku giti. Nuko. Urumva ko Juma Nshimirimana afise byinshi ashima Imana, cyane cyane anashima cyane nuvuga umusponsor, umufatanyabikorwa yaraye aronse, mwaraye muronse muri Ecole de Foot Didier Drogba. Nuko rero turi muri komine ya Buganda kuri stade Urunani, nuvuga aho twazindukiye mu ruzinduko rudasanzwe, cyane cyane imyimenyerezo itegura inkino zirimo ko babyumvise za kivandimwe hagati ya Ecole de Foot Didier Drogba. Nuko ariko kandi ntabwo ari Juma wenyine cyo kuba tuganira, tuganira nawe mu bakinnyi bavuga bashobora kuri iyi z'uno munsi. Cyane cyane turabona umwana akiri muto, umwana uvuga ni nk'umubineri, si nk'umubineri kuko aracyari muto cyane, kuko uravye nk'imyaka 6 bimeze neza kubicaye ngaho byameze gute? Gerageza kuvuga cyane kugira ngo bakumve. Narindiriye nyine uwundi hamwe nanje nyine ko kuko turashobora kugomborana, umwe arushe agaca yinjira uwundi. Nibyo, uri umwana akiri muto, mugabo kandi bakeneye imyimenyerezo bijyanye n'ababyeyi bawe, ntibaheza ngo bagushwanire mu gihe ukiri muto nk'uko ungana, nk'uko barakeneye amazi, barakeneye ko hagira utuntu tubafasha mu muryango, ariko uno munsi bakeneye imyimenyerezo. Papa na mama barabikwemerera? Yego, bumvise kandi jewe mba muri hafi bamenya itike byose, nibo babona, nibo bansize muri ishuri kugira nanje nkure nzi. Ni ukuvuga uno munsi wowe urishimye kuba uri umunyeshuri wo muri Ecole de Foot? Unojeje kuvuga ngo ubabaye. Ugeze mu biti. Mu wa gatandatu kuri myaka 10, umva ko ukiri muto cyane. Iyo uriko urakinana n'abakinnyi mungana uba wiyumva gute? Mba numva neza. Unezerewe cyane. Ni ukuvuga uravye ishuri rya Didier Drogba urimo, imbere ko utari bwarizemwo wari umeze gute? Wari wisanga umeze gute, na cyane cyane uri kumwe n'abana mw'isite ubona bakina muri Ecole de Foot Drogba? Nanje kugira ndayijemo nabona abandi bana baja muri entraînement, nanje nkaca ngira inzigo ikomeye cyane. Niho nafashe umwanya ngenda gusaba ababyeyi nanje baze banyandikishe muri école Didier Drogba, baraza baranyandikisha neza atangora. Atangorane. Gushika ubu uravye urugero umaze kugerako, wishimira iki? Nshimira Imana ngira byose yampaye ababyeyi banye bakuza muri ishure, niyo noshimira. Kugira ngo ugere ku cyo wishikanye ko, nicyo usaba ubu umwarimu wawe asanzwe kumenyereza mu gihe cy'imyimenyerezo mu kibuga? Namusaba icya mbere ejo namusaba ibirato. Ariko turabona ko wambaye ikirato kimeze neza. Ereka abazokuraba ikirato wambaye ukuntu kimeze. Urabona ko akabutini kameze neza. Ushaka aze kubwira akandi karato? Kubera iki cyaheze. Ikindi namusaba, impuzu za entraînement zishatsite. Zimeze neza. Nk'ubu wambaye agashozibre, wambaye agakabutura karanga kuri école de foot, kuri iri shuri. Hanyuma mbega akabazo kamwe nokubaza utaraheza kunyishura: uramaze gukina urukino, nuvuga match y'abana mungana? Yego. Byagenze gute nimba ukwibuka? Icyo gihe twari turi Bujumbura, badukubita. Babatsinze bingahe? Badutsinze 2-1. 2-1. Gusa nitwe twari twatangwa kubatsinda. Ariko warabonye ko urugero rwanyu kumbure mushobora kuba mukina n'abana mungana mu gihugu cyacu cy'Uburundi. So mu gihe batubwiye yuko ababyeyi bitakorohera, nako bikorohera cyane, kuko ababyeyi babyirukanyemo na n'usanga kwigisha hano ku kibuga, ndavuga umwarimu wawe. Eske iyo uri ku ishuri, iyo ugeze mu ishuri, ntacyo ubona gihinduka ku bijyanye n'ubwenge, ugasanga wihereye umupira gusa? Aya. Nk'ubu mvuye mu wa gatanu, nari ndi nyine muri ishure rya Didier Drogba. Ibice byose byaheze ndi uwa kabiri, wa kane. Uwa kabiri, wa kane, uri mu wa gatanu. Mba yuko wowe gukina umupira no kwiga. Ntacyo bigutwara ku bwawe, uvuga uti jewe nkeneye umuvuduko, umurindi muri byose. Nuko ikindi kibazo, akazi kanyuma nokubaza: wifuza gushika hehe mu buzima bwawe bijyanye n'umupira w'amaguru? Nshaka kuja hanze kuko kujana n'abandi. Kugira ngo uze gushike ko bizogenda gute? Kugira ngo ubishikire bizogenda gute? Nzoguma nimenyereza gushika nkuze n'ubuzima bwanje bwose. Urakoze cyane, ndagushimiye. Urabona abana novuga mufise kwiga mu mwaka wa gatandatu mirongo kandi b'abana bakiri bato cyane, wa mwana ubona yuko kumbure ashobora kuba yarize akiri muto, muga imyaka 10 akaba akina muri Ecole de Foot, kumva yuko ari iteka rikomeye cyane. Mu Cibitoke mu minsi iza biba bifise urwaruka, ndaba ndabivuga, biba bifise urwaruka rukiri ruto, na cyane cyane ruzi umupira. Ibi birafasha mu gutegura kumbure mu gutegura novuga ama academy ndetse n'abana bakiri bato. Turafise kandi novuga ubusanzwe novuga amusumba gatoya, kuvuga ubusanzwe amusumba kuva ku mumine gushika ku myaka nka 15, musa 15, tubaza sinihenze. Bagerageza kabisa. Nuko ndagusanze mu myimenyerezo, heje kuba wimenyereza ariko kandi nturaheza kuko nsanze wicaye hanze. Kumbure ushobora kuba wagize ikibazo. Ubwo. Mbega usa n'umaze kuba abona byinshi muri Ecole de Foot gushika uno munsi, wisanga gute uri muri Ecole de Foot de Drogba? Uburyo nisanga iyo tuba dukorana na bagenzi banje, nuko iyo tuba dukorana na bagenzi banje, nuko twoshiramo ingufu, tugakorana ishaka, nuko twaje muri Ecole de Foot Didier Drogba. Harya twaje kwiga umupira, meme ni kwanza ukabyishyiramo, ukiyumvira ikintu waje ko carico, naho ushaka kugera. Uravye n'abandi twaba twarakinanye aho bashitse bamwe bamwe, nawe ugaca wiyumvira ati reka nanje nkore nshike nk'aho urya yashitse. Niyo mpamvu nje mu myimenyerezo mvuga ati aha nje ku kazi kanzanye, nje kwiga umupira, kurikiza ibyo umukoca anyerekeza. Usanzwe baserukiye uno Juma Shimimana ni représentant légal, yatubwiye yuko mu minsi iza mugiye kuba muronka management, ni ukuvuga umufatanyabikorwa, donc wa wundi ushobora kuba mufite ikibazo runaka akaba hari icyo bibafasha. Eske uriko araba nka wowe, nakahe karusho ugiye kuba bikuzanira nk'umukinyi novuga wa Ecole de Foot? Akarusho kariho kandi kanini cyane, kuko urabona nka tuje muri entraînement, mu buryo butari bwaronka umuntu adufasha, byagorana bamwe bamwe, ugaca usanga hariho abatagira ibirato baje express, uca usanga akizanye rimwe, kabiri, gatatu, kiraheze, cagura ikindi. Ariko nitwaronka umuntu adufasha, tuba dutanguye kubona ati yaje dutanguye kwitabwaho, turafise abadufasha, reka natwe turangirane ibyo batwigisha. Nakahe kamuhamagarira bagenzi bawe mukinana mu gihe nk'iki, kugira ngo mu gihe nk'iki cyo gutegura inkino zimwe na zimwe ndetse no gutegura akazi kanyu mu mupira w'amaguru? Icyo nobahamagariye, ntibogira ubunebwe, ahubwo bogira courage, tugashyiramo ingufu, tugakora kugira twitegure izo nkino, kugira natwe tuzokwereke abandi ko dushoboye. Dushyiremo ingufu cyane. Ecole de Foot n'umuryango wagutse, urimwo abakinyi novuga mukinana, washaka abatari bake benshi. Uriko raba kijanye kiwe, nkunze kuba mvuga kijanye na niveau, urugero, urwego ugezeko, uragwishimira? Urwego je ngezeko ndarwishimira, kuko ndayitanguramo si rwo rwego nariko. Narayitanguye nkiri muto, aradukuza nyine. Urumva. Kubwaho nk'umukinyi wifuza gushika hehe, cyane cyane uhereye muri Ecole de Foot ugeze? Jewe mpereye muri Ecole de Foot, nuko totera intambwe tugashika imbere nk'abandi, ugasanga tuko dukina za première division ngaha mu Burundi iwacu, za Primus League, na même tukaja no hanze bishobotse, cyane tugakinira igihugu cyacu c'Uburundi. Ndagushimiye cyane. Sawa, murakoze. Ya confidence novuga bivanye n'ibikorwa, ndetse bivanye n'uko Ecole de Foot biriko biragenda neza cyane. Nuko novuga ni muri rwa rukurikirane gusa rwo kuja ku kivi, tugasanga urwaruka aho bariko barakora ibikorwa bitandukanye. Kuri uno munsi ni umwanya w'ikiganiro ca sport cyangwa se ikiganiro cy'inkino, tubasanga ku kivi, tugasanga aho bariko barakora kugira ngo twumve icyo babona, twumve ibibazo baba bafise. Ndetse tunamenye muri rusange uko urwaruka ruba ruhagaze, cyane cyane muri Ecole de Foot Didier Drogba. Nuko tuza kuba turuka mu kanya, kumbure tuyage n'ibindi.